So, liebe Schwestern und Brüder, ich begrüße euch im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Halo saudara-saudara sekalian, saya ucapkan salam kepada semua dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Es ist schön, dass ihr euch wieder heute zugeschaltet habt. Senang sekali kalian bisa hadir di kebaktian online ini. Heute ist es die letzte Predigt in der Reihe Bounce Back, zurückkommen. Hari ini adalah khotbah terakhir dari rangkaian Bounce Back atau memantul. Damit uns der Heilige Geist unterstützt, um das Wort Gottes richtig zu verstehen, wollen wir kurz beten. Mari sebelumnya berdoa agar Roh Kudus membantu kita untuk mengerti firman Tuhan. Heiliger Vater, stehe uns in dieser Pandemie des Virus Covid-19 bei. Bapa yang kudus, bantu kami di masa pandemi COVID-19 ini. Schütze uns vor diesem Virus und lasse die Zeit des Leidens bald vorüber sein. Lindungi kami dari virus ini dan biarlah masa penderitaan ini cepat berlalu. Herr Jesus Christus, sei uns ein Vorbild beim Ertragen des Leidens und der Lebenseinschränkungen. Tuhan Yesus Kristus, biarlah Engkau terus menjadi teladan bagi kami dalam bertahan, dalam keterbatasan hidup. Heiliger Geist, hilf uns, die Situation richtig zu erfassen und uns richtig zu verhalten. Amen. Roh Kudus, bantu kami memahami situasi dengan benar dan supaya kami bisa bertindak dengan benar. Amin. Ja, doch zunächst wollen wir unser Bekenntnis, die Deklaration sprechen. Sebelumnya mari kita baca deklarasi kita. Ich werde es in Deutsch sprechen. Wer es noch nicht kann, darf es auch in seiner Muttersprache oder Bahasa Indonesia tun. Saya akan bacakan dalam bahasa Jerman. Siapa yang belum bisa berbicara bahasa Indonesia. Okay, 1, 2, 3. Das sind gute Nachrichten. Ich bin durch Gottes Gnade gerettet, nicht durch meine Werke. Ich bin berechtigt, geändert und durch ihn gesegnet. Jetzt weiß ich, alles geschieht für das Gute in meinem Leben, weil ich nach seinem Vorsatz berufen bin. Gemeinsam leben wir Gottes Ehre. Menschen sind unsere Mission. Gemeinsamkeit mit Gott macht Jünger. Ja, unser heutiges Thema Get Well wird in Google übersetzt mit gute Besserung. Tema kita hari ini adalah Get Well, di Google diterjemahkan cepat sembuh gitu ya. Doch ich glaube, mach es gut passt hier besser. Tapi saya pikir lakukan dengan baik lebih cocok. Oder wie man hier im Rheinland sagt, mach es gut. Atau seperti di dialek Rheinland, mach es gut. Heute will ich über das Leiden als Christ sprechen und habe meine Predigt überschrieben mit Mache es trotzdem gut. Hari ini saya akan berbicara tentang penderitaan. Tentang penderitaan seorang Kristen, dan judul dari khotbah saya, tetap lakukan yang baik. In unserem Leben kennen wir 3 Arten von Leiden. Di dalam kehidupan kita mengenal ada 3 macam penderitaan. Erstens, herkömmliche Leiden, weil wir Menschen sind. Yang pertama adalah penderitaan biasa karena kita adalah manusia. Zweitens, fleischliche Leiden, weil wir sündigen.
Yang kedua adalah penderitaan karena kita berdosa. Und drittens, christliche Leiden, weil wir gläubige Personen sind. Penderitaan yang ketiga itu penderitaan sebagai Kristen karena kita orang percaya. Alle drei Leiden oder alle drei Arten von Leiden haben wir schon erlebt. Manchmal bewusst, manchmal unbewusst. Ketiga penderitaan tadi pernah kita alami, kadang tersadar, tapi kadang-kadang juga kita tidak sadari. So wurden wir schon einmal verletzt oder wurden krank, weil unser menschlicher Körper anfällig ist für herkömmliche Dinge. Kita pasti pernah terluka atau pernah sakit karena tubuh manusia kita itu rentan terhadap hal-hal di sekitar kita. Und jeder hat auch mal erlebt, wie unser Gewissen uns leiden lässt, wenn wir im Fleisch gesündigt haben. Setiap kita juga pernah mengalami kalau kita berbuat dosa, hati nurani kita akan merasa bersalah. Über das christliche Leiden hat Petrus geschrieben und will uns Mut machen. Petrus menuliskan tentang penderitaan orang Kristen sekaligus menyemangati kita. Grundlage meiner Ausführung ist der 1. Petrusbrief im Kapitel 4, die Verse 12 bis 19. Ayat Alkitab yang kita akan baca hari ini dari 1 Petrus 4 ayat 12 sampai 19. Wie immer benutze ich die Elberfelder Bibel. Seperti biasa, saya menggunakan versi dari Elberfelder Bibel. Lesen wir zunächst aus 1. Petrus Kapitel 4, die Verse 12 bis 14. Geliebte, lasst euch durch das Feuer der Verfolgung unter euch, das euch zur Prüfung geschieht, nicht befremden. Also begegnet euch etwas Fremdes, sondern freut euch, insoweit ihr der Leiden Christus teilhaftig seid, damit ihr euch auch in der Offenbarung seiner Herrlichkeit jubelnd freut. Wenn ihr im Namen Christi geschmäht werdet, glücklich seid ihr, denn der Geist der Herrlichkeit und Gottes ruht auf euch. Ja, Petrus hat diesen Brief an die junge Gemeinde in Kleinasien geschrieben. Petrus menuliskan surat ini kepada jemaat di Asia Kecil. Es war damals die Zeit der beginnenden Verfolgungen und Verleumdungen von Christen. Pada saat itu dimulai penganiayaan dan penistaan pada orang-orang Kristen. Die Christen selbst wurden verunsichert durch diese Angriffe. Orang-orang Kristen sendiri ini menjadi bimbang karena penyerangan-penyerangan tersebut. Einige sagten sich daraufhin vom christlichen Glauben ab. Beberapa dari mereka meninggalkan iman Kristen. Aber Petrus rüttelte deshalb die Gemeinden wach. Tetapi Rasul Petrus berusaha membangkitkan iman jemaat kembali. Petrus stellt zuerst einmal fest, dass Verfolgung von Christen normal ist, denn auch er ist zu dieser Zeit gefangen in Rom. Pertama Petrus menyatakan kalau penganiayaan terhadap orang Kristen itu sesuatu yang normal, karena pada waktu itu juga dia dipenjarakan di Roma. Er ermahnte sie, denn es geht um sie selbst. Und er lehrte sie, wie man mit den Leiden umgehen kann. Petrus mengingatkan bahwa hal ini adalah tentang mereka, mengajarkan mereka bagaimana mereka caranya menghadapi penderitaan. Denn es war und ist auch eine Zeit der Prüfungen bis zur Herrlichkeit Gottes. Karena pada waktu itu dan sekarang juga adalah masa pencobaan sampai kita pada kemuliaan Allah.
Wenn ihr einmal eine Reise nach Rom machen könnt, dann besichtigt auch die Katakomben außerhalb der Stadt. Kalau kita ada kesempatan bisa jalan-jalan ke Roma, coba kunjungi kuburan bawah tanah yang ada di pinggiran kota Roma. Dort sind rund um Rom viele beeindruckende unterirdische Grabanlagen der Christen des 1. Jahrhunderts. Di situ ada banyak makam-makam bawah tanah yang mengesankan dari orang-orang Kristen abad pertama. Hier haben Christen ihre verstorbenen Gemeindemitglieder beerdigt, weil sie keine Feuerbestattung wie bei den Heiden wollten. Di situ orang-orang Kristen menguburkan anggota jemaat yang meninggal karena mereka tidak mau mengkremasikan seperti orang-orang yang menyembah berhala. Auch dienten diese Grabanlagen in der Verfolgung als Schutzraum oder auch für heimliche Gottesdienste. Makam-makam ini juga digunakan sebagai tempat perlindungan atau untuk kebaktian tersembunyi pada masa penganiayaan. Christen wurden damals gefangen und in großen Stadien wie in dem Kolosseum getötet oder wilden Tieren zum Fraß vorgeworfen. Orang Kristen pada waktu itu ditangkap, dibunuh di stadion-stadion besar seperti Kolosium, atau dilempar sebagai makanan untuk binatang buas. Tja, Christsein war in den ersten Jahren nach Jesu Auferstehung kein Sonntagsvergnügen, sondern ein Bekenntnis auf Leben und Tod. Di tahun-tahun pertama setelah kebangkitan Yesus, menjadi pengikut Kristus bukanlah hari-hari Minggu yang penuh kesenangan, tapi itu adalah suatu pengakuan antara hidup dan mati. Mit diesem Hintergrund und im Angesicht der Gräber in den Katakomben frage mich ich und auch euch, dari sejarah ini atau dengan mengingat hal ini, di hadapan makam-makam bawah tanah, saya bertanya pada diri saya dan saudara, hätten wir an den oberirdischen Gottesdiensten teilgenommen und unser Leben für Jesus riskiert? Apakah kita ambil bagian dalam kebaktian bukan di bawah tanah dan mempertaruhkan hidup kita untuk Yesus? Tja, hätten wir dabei ein Lied des Lobgesangs auf den Lippen gehabt? Apakah ada nyanyian pujian dari bibir kita? Hätten wir laut bekannt, unser Leben ist gegeben für den Herrn der Welt? Akankah kita dengan lantang mengatakan, hidup kita akan kita persembahkan untuk Raja di atas segala raja? Hätte unser Glauben standgehalten, wenn die Schwerter der Verfolger auf uns gezogen wären? Akankah kita bertahan dengan iman kita saat ada pedang dihunuskan kepada kita? Ja, und Petrus schreibt auch noch, dass man in dem Leiden Freude zeigen soll. Petrus juga menuliskan bahwa dalam penderitaan kita harus menunjukkan sukacita. Aber nicht nur vor 2000 Jahren haben Christen in Rom und in Kleinasien gelitten. Bukan hanya 2000 tahun yang lalu orang-orang Kristen di Roma dan di Asia Kecil saja yang menderita. Nein, auch heute werden Christen wegen ihres Glaubens in der Welt verfolgt und sie leiden. Sekarang juga masih banyak orang-orang Kristen menderita karena iman mereka. Sie werden verfolgt, in Arbeitslager gesteckt und sogar getötet. Mereka akan dianiaya, dikirim ke kamp kerja paksa atau bahkan sampai dibunuh. Auf dieser Weltkarte kann man sehen,
wo Christen verfolgt werden. Di peta dunia ini bisa kita lihat di mana orang-orang Kristen dianiaya. Am meisten werden Christen in Nordkorea verfolgt, gefolgt von Saudi-Arabien, dem Iran, Somalia, dem Sudan und den Malediven. Di Korea Utara itu paling banyak ya orang-orang Kristen dianiaya. Seterusnya di Arab Saudi, Iran, Somalia, Sudan, atau di Kepulauan Maldives. Schwer haben es Christen auch in Indonesien, der Türkei und Indien. Begitu juga orang-orang Kristen yang ada di Indonesia, Turki, dan India. Obwohl dort Christen massiv bekämpft und auch getötet werden, ist der Glaube an Jesus Christus nicht ausgerottet worden. Meskipun orang-orang Kristen di sana secara besar-besaran diperangi atau juga dibunuh, tapi iman kepada Yesus Kristus tidak padam. Im Gegenteil, dort entstehen immer mehr wieder neue Gemeinden. Sebaliknya, di sana bermunculan terus-menerus gereja-gereja baru. Manchmal im Untergrund mit erstaunlichen Netzwerken. Terkadang di ruang bawah, di bawah tanah, tapi dengan kekuatan jaringan yang luar biasa ya. Wolfgang, der Mann von Angreini, war schon zweimal im Iran und ihr solltet einmal hören, was er zu berichten hat. Wolfgang, suami dari Tante Anggraini, sudah 2 kali ke Iran. Mungkin sekali-kali kalian bisa dengar pengalaman dia di sana. Wir wünschen uns immer mit Jesus Christus ein ruhiges, friedvolles Leben ohne Probleme. Kita selalu berharap ikut Yesus, hidup kita tuh bisa tenang dan damai tanpa masalah. Doch oft kommt es anders. Tapi seringkali ternyata berbeda. Wir Christen führen nicht immer ein ruhiges, stromlinienförmiges Leben. Sebagai orang Kristen, kita tidak selalu menjalani hidup yang tenang dan tanpa hambatan. Aber wir zeigen der Welt, dass wir eine Alternative haben. Tapi kita memiliki alternatif yang bisa kita tunjukkan kepada dunia. Wir vertrauen auf Gott, auch wenn wir manchmal leiden. Alternatif itu yaitu kita tetap percaya kepada Tuhan, walaupun terkadang kita menderita. Wir sind Gottes Kinder und mit dem Heiligen Geist gesegnet, der uns Kraft gibt. Kita adalah anak-anak Allah dan diberkati dengan Roh Kudus yang selalu memberikan kita kekuatan. So lesen wir nun weiter im ersten Brief des Petrus, Kapitel 4, die nächsten Verse 15 bis 16. Denn niemand von euch leide als Mörder oder Dieb oder Übeltäter oder als einer, der sich in fremde Sachen mischt. Wenn es aber ein Christ leidet, schäme er sich nicht, sondern verherrliche Gott in diesem Namen. Ja, auch heute werden wir selbst in Deutschland manchmal schief angesehen, wenn wir uns zu Jesus Christus bekennen. Ya, sampai sekarang ini juga kita di Jerman kadang masih dipandang aneh kalau kita mengakui Yesus Kristus. Wir werden als Gläubige zwar nicht körperlich angegriffen, aber oft belächelt oder mit Vorkommnissen in der Kirche in Verbindung gebracht. Sebagai orang percaya kita tidak diserang secara fisik, tapi kita sering diejek atau dikait-kaitkan dengan insiden-insiden yang terjadi di gereja. Wenn einzelne Priester durch sexuelle Übergriffe auf Kinder Schande über die betroffenen Gemeinden gebracht haben,
werden wir oft gleichgestellt. Ketika beberapa romo telah mempermalukan gereja dengan melakukan pelecehan seksual terhadap anak-anak, kita sering dipandang sama dengan mereka. Manche fragen ungläubig, was? Du bist aktiv in einer Kirchengemeinde? Beberapa orang bertanya dengan nada tidak percaya, apa? Kamu aktif melayani gereja? Aber wir müssen uns nicht rechtfertigen und schämen oder die Maßnahmen von Kirchen oder von betroffenen Bischöfen verteidigen. Tapi kita tidak perlu membenarkan diri kita sendiri atau malu atau membela tindakan-tindakan gereja atau uskup-uskup itu yang menyimpang. Einfache Lösung für uns ist, für die Betroffenen und die Schuldigen und Ankläger beten. Solusi sederhana yang bisa kita lakukan adalah berdoa bagi mereka yang terkena dampak, yang bersalah, dan yang menuduh. Für uns hier in Deutschland ist es einfacher, auf die verbalen Angriffe zu reagieren. Bagi kita di sini lebih mudah kalau kita merespon dengan serangan dengan kata-kata. Wir können uns trotz allem auf die Herrlichkeit Gottes freuen. Terlepas dari semuanya itu, kita senang menantikan kemuliaan Tuhan. Wenn ich nur an Gott glaube, wenn es alles gut geht, dann ist das nicht Glaube. Es ist nur eine Überlegung, die mir nichts nützt. Der Heilige Geist gibt uns Kraft, wenn wir einmal leiden und hinfallen. Roh Kudus memberikan kita kekuatan pada saat kita dalam penderitaan dan terjatuh. Mit dieser Kraft stehen wir immer wieder auf. Dengan kekuatan dari Roh Kudus ini kita bisa bangkit dan bangkit lagi. In Japan gibt es ein Sprichwort, Nanakorobi Yaoki. Das bedeutet 7-mal hinfallen und 8-mal aufstehen. Di Jepang ada pepatah Nanakorobi Yaoki. Artinya kalau jatuh 7 kali, bangun harus 8 kali. Aber in der Bibel gibt es auch ein Sprichwort, das die Japaner nicht kennen. In Sprüche Kapitel 24, Vers 16. Denn 7-mal fällt der Gerechte und steht doch wieder auf. Aber die Gottlosen stürzen nieder ins Unglück. Tetapi di Alkitab ada pepatah yang orang Jepang tidak tahu. Diambil dari Amsal 24 ayat 16. Sebab 7 kali orang benar jatuh, namun ia bangun kembali, tetapi orang fasik akan roboh dalam bencana. Ja, wir Christen sind wie Stehaufmännchen. Kita orang-orang Kristen itu seperti orang-orang yang bangkit. Trotz allem Leiden kommen wir wieder auf die Beine mit Gottes Hilfe. Terlepas dari semua penderitaan, dengan bantuan Tuhan, kita bisa bangkit kembali. Ihr kennt sicher alle dieses Spielzeug, das wie ein Ei aussieht. Kalian semua pasti tahu mainan yang bentuknya seperti telur. Du kannst es stellen oder werfen, wie du willst. Es steht immer wieder gleich auf. Kalian bisa coba berdirikan atau lempar seperti yang kan kalian mau, mainan ini akan tetap berdiri tegak. Es ist ein Beispiel für das Nicht-Aufgeben. Ini adalah salah satu contoh dari jangan menyerah. Aber wir können uns nicht vor allem schützen, um kein Leid zu erfahren.
Kita tidak bisa melindungi diri kita dari segala sesuatu supaya kita tidak mengalami penderitaan. So eine kleine Geschichte. Ein Pastor aus Hamburg, der zu einer Mission nach Sibirien sollte, erzählte folgende Geschichte. Ada seorang pendeta dari Hamburg, dia akan pergi misionaris ke Siberia, menceritakan kisah sebagai berikut. Weil er so viele schlechte Dinge über Sibirien erfahren hatte, ging er zu seinem Hausarzt. Karena dia telah mengetahui banyak hal-hal buruk tentang Siberia, dia pergi ke dokter pribadinya. Und sagte zu ihm, dort ist es immer so kalt und ich bekomme immer Kopfschmerzen. Dia berkata, di sana di Siberia selalu sangat dingin dan saya selalu sakit kepala. Schreiben Sie mir bitte dafür ein Medikament auf. Der Arzt tat das. Ya, tolong tuliskan resep untuk saya. Dokter itu melakukan hal tersebut. Und dann kann ich nicht richtig schlafen. Schreiben Sie mir bitte dafür auch etwas auf. Der Arzt tat auch das. Lalu pendeta itu bilang juga, saya tidak bisa tidur dengan baik. Tolong tuliskan resep juga untuk obat itu. Dokter itu menyanggupinya juga. Und bei diesem fremden Essen bekomme ich immer Durchfall. Dafür brauche ich auch etwas. Der Arzt verschrieb auch das. Dan saya selalu diare kalau saya makan makanan dari asing. Tolong juga tuliskan resep juga untuk itu. Manchmal bekomme ich aber auch Verstopfungen. Da brauche ich auch etwas. Wieder schrieb der Arzt etwas auf. Kadang-kadang saya juga sembelit. Jadi saya juga perlu sesuatu. Lagi-lagi dokter itu menuliskan juga sesuatu. Dann ist das doch eine lange Reise. Der Arzt legte seinen Schreibtisch zur Seite, schaute den Pastor an und sagte dann zu ihm, hey Pastor, du solltest mehr Gottvertrauen haben. Pendeta itu mulai bilang, ya ini akan jadi perjalanan yang sangat panjang. Tapi tiba-tiba dokter itu menaruh pulpennya, terus melihat ke pendeta tersebut dan bilang, Pastor, tolong kamu harus percaya ke Tuhan lebih lagi. Genau das ist es. Wir müssen im Leiden mehr Gottvertrauen haben. Itu betul, kita harus lebih percaya Tuhan dalam penderitaan. In Römer Kapitel 5, Vers 3 bis 5 steht, weil wir wissen, dass Leiden und Bedrängnis Geduld bringt, Geduld aber Bewährung, Bewährung aber Hoffnung. Hoffnung aber lässt nicht zustande werden. Denn die Liebe Gottes ist ausgegossen in unsere Herzen durch den Heiligen Geist, der uns gegeben ist. Di Roma 5 ayat 3-5. Karena kita tahu bahwa kesengsaraan itu menimbulkan ketekunan, dan ketekunan menimbulkan tahan uji, dan tahan uji menimbulkan pengharapan, dan pengharapan tidak mengecewakan, karena kasih Allah telah dicurahkan di dalam hati kita oleh Roh Kudus yang telah dikaruniakan kepada kita. Ja, wenn unsere Wurzeln im Glauben stark verankert sind, können wir auch augenblickliche Not oder Bedrängnis meistern. Kalau iman kita teguh, kita dapat mengatasi kesulitan atau penderitaan saat ini. Nehmen wir uns den chinesischen Bambusbaum als Beispiel. Kita ambil contoh pohon bambu Cina.
Sein Samen reift 4 Jahre unter der Erde. Di 4 tahun pertama, pertumbuhan benih dari bambu ini tidak terlihat di atas tanah. Im 5. Jahr sind dann die ersten Triebe zu sehen. Barulah di tahun kelima, kita bisa lihat ada muncul tunas. Dann aber können Bambusbäume in einem Monat bis zu 30 Metern hoch werden. Dalam 1 bulan, pohon bambu ini bisa tumbuh setinggi 30 meter. Jeden Tag eines Monats 1 Meter. Setiap hari kira-kira tumbuh 1 meter. Das heißt, jede Stunde 5 Zentimeter. Ini artinya berarti setiap jam sekitar 5 cm. Wenn man sich dazu setzt, kann man tatsächlich den Baum wachsen sehen. Kalau kita terus duduk di situ memperhatikan bagaimana pohon ini tumbuh, kita bisa lihat pertumbuhannya. Hier können wir lernen, was Geduld und Ausdauer ist, um ein starkes Fundament zu haben. Dari hal ini kita bisa belajar apa itu kesabaran dan ketekunan agar kita memiliki fondasi yang kuat. So kann man sich auf den Sturm des Lebens durch starke Wurzeln im Glauben vorbereiten, wie der Bambusbaum jedem Sturm standhält. Dengan akar yang kuat, atau dengan iman yang teguh, akar yang kuat dalam iman, seseorang bisa siap sedia dalam menghadapi badai kehidupan. Seperti pohon bambu tetap berdiri teguh setiap badai menerpa. Petrus schreibt dann weiter in Kapitel 4, Verse 17 bis 19. Denn die Zeit ist gekommen, dass das Gericht anfängt beim Haus Gottes. Wenn aber zuerst bei uns, was wird das Ende derer sein, die dem Evangelium Gottes nicht gehorchen? Und wenn der Gerechte mit Not gerettet wird, wo wird der Gottlose und Sünder erscheinen? Daher sollen auch die, welche nach dem Willen Gottes leiden, seinem treuen Schöpfer ihre Seelen anbefehlen, ihm Gutes tun. Petrus vergleicht nun das gegenwärtige Leiden der Gläubigen mit dem zukünftigen Leiden derer, die nicht an Gott glauben. Petrus di sini membandingkan penderitaan orang-orang percaya dengan penderitaan yang akan datang untuk orang-orang yang tidak percaya Tuhan. Christen erleiden auch heute Ablehnung und Bedrängnis durch die Welt. Orang-orang Kristen sekarang juga masih menderita penolakan atau kesengsaraan di dunia. Das ungerechte Urteil, das die Welt heute über uns ausspricht, ist leichter zu ertragen. Penghakiman tidak adil yang dunia nyatakan atas kita itu masih lebih ringan untuk ditanggung. Schwerer wird das gerechte Urteil Gottes auf den Gottlosen liegen. Yang lebih berat itu adalah penghakiman Allah yang adil atas orang-orang yang tidak percaya atau orang-orang fasik. Jesus Christus errettet uns vor dem Gericht Gottes. Tuhan Yesus telah menyelamatkan kita dari pengadilan Allah. Im letzten Vers führt Petrus alle vorausgegangenen Gedanken zusammen. Di ayat terakhir, Petrus menyatukan semua pemikiran dari ayat-ayat sebelumnya. Angesichts des Leidens
Um unseren Glaubens willen wollen wir Gott weiterhin vertrauen und in einem Sinne Gutes tun. Dalam menghadapi penderitaan karena iman kita, kita harus tetap percaya kepada Tuhan dan berbuat baik menurut kehendak-Nya. Wie ich es schon in meinem Predigtthema angesagt habe, mache es trotzdem gut. Seperti yang sudah tadi saya katakan di tema khotbah saya, tetaplah lakukan yang baik. Während wir auf die Offenbarung der Herrlichkeit Gottes warten, handeln wir weiterhin so, wie Gott es möchte. Selama kita menunggu kemuliaan Tuhan dinyatakan, kita mau terus bertindak seperti yang Tuhan inginkan. Ich fasse zusammen. Es gibt 4 Gründe für das Leiden von Gläubigen durch Bedrängnis und Verfolgung. Saya simpulkan, ada 4 alasan orang percaya menderita atau harus menderita penganiayaan dan kesengsaraan. Erstens, Gottes Kraft der Gnade zu erfahren und ihm gleichzeitig Treue beweisen. Supaya kita bisa mengalami kuasa kasih karunia dan secara bersamaan juga tetap setia. Zweitens, durch das Leiden können wir uns mit unserem Herrn Jesus Christus identifizieren. Melalui penderitaan kita bisa mengidentifikasikan diri kita dengan Tuhan kita Yesus Kristus. Drittens, Gott möchte uns im Leiden besonders segnen. Terlebih Tuhan mau memberkati kita lewat penderitaan kita. Und viertens, Gott wird in unserem Leid verherrlicht. Tuhan akan dimuliakan dalam penderitaan kita. Vor allem muss uns eins klar werden, dass Gott uns in unserem Leiden nicht allein lässt und unser Leiden ganz unter seiner Kontrolle steht. Di atas segalanya, kita harus menyadari bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan kita sendirian dalam penderitaan, dan bahwa penderitaan kita sepenuhnya ada di bawah kendali Tuhan. Darum wiederhole ich es noch einmal. Mache es trotzdem gut. Saya ulangi sekali lagi, tetap lakukan dengan baik. Im Rheinland sagt man, lass de Kopf nicht hängen, mach es gut. Di Rhineland orang-orang bilang, jangan menyerah, lakukan dengan baik. Und der Friede Gottes, der höher ist als alle Vernunft, bewahre unsere Herzen und Sinne in unserem Herrn Jesus Christus. Amen. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal akan memelihara hati dan pikiranmu dalam Kristus Yesus. Amin. Lasset uns beten. Mari kita berdoa. Himmlischer Vater, wir danken dir, dass du uns in der Bedrängnis und in der Not nicht allein lässt. Bapa kami yang di surga, kami berterima kasih kepadamu kalau Engkau tidak membiarkan kami sendirian dalam kesukaran dan penderitaan. Lass die momentane Leidenszeit schnell vorübergehen. Biarlah masa-masa penderitaan yang ada sekarang ini cepat berlalu. Hilf allen, die durch unverschuldete Dinge leiden müssen. Tolong semua orang yang harus menderita, walaupun mereka tidak bersalah. Sei es in Krankheit oder Unfall oder durch den Verlust eines lieben Angehörigen. Engkau selalu ada untuk yang sedang sakit, atau kecelakaan, atau yang sedang berduka.
Herr Jesus Christus, wir danken dir, dass du die Leiden, die wir verursacht haben, auf dich genommen hast. Tuhan Yesus Kristus, kami berterima kasih kalau Engkau telah menanggung penderitaan di atas kayu salib karena dosa kami. Heiliger Geist, stärke unsere Herzen und Sinnen, damit wir Leiden mit Freuden überstehen können. Kiranya Roh Kudus menguatkan hati dan pikiran kami, sehingga kami dapat menghadapi penderitaan dengan sukacita. Barmherziger Gott, gib allen Verantwortlichen auf der Welt die Einsicht, um ihren Völkern in dieser Zeit die richtigen Maßnahmen anzuordnen. Tuhan yang Maha Pemurah, berikanlah kepada semua orang-orang yang duduk di pemerintahan untuk bisa memberikan keputusan yang tepat. Lass unsere Opfergaben nicht vergeblich sein, damit wir die Wahrheit zu den Menschen bringen können. Jangan biarkan persembahan kami menjadi sia-sia, supaya kami terus bisa membawa kabar baik kepada orang-orang di sekitar kami. Gib allen Mitgliedern unserer Gemeinde genügend Kraft, um diese Zeit der Trennung zu überstehen. Berikanlah kepada kami seluruh jemaatmu kekuatan, supaya kami bisa terus bertahan selama kami masih belum bisa bertatap muka secara langsung. Lass uns weiterhin erkennen, dass wir in deinem Sinne Gutes tun müssen. Biarlah kami terus mengenal bahwa jika kami tinggal di dalam Engkau, kami harus melakukan hal-hal yang baik. Im Namen Jesu. Amen. Dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Ich danke euch, dass ihr mir zugehört habt. Terima kasih kalian telah mendengarkan khotbah saya. I sing praises to